Hapu mi bepa yibi lado, Danyi tara ano yado, Polo tara ano yado. Ho, ngunu simi, silo ngo lupa koda, ado rante, ido kamo, Aba Pige, hada roto la luri bola, ayo ke ngunu milo sa yo ke, dogin ke ngabu yo ke, ento adolo inste kula, siika ngunu ka duko jasi, zero si, ayalo na dola hela lala, aba apa ngunu mi dukla, dute. Pujo ko molu ko budo secretary, supon doja do ku ngunu hari konse apex body nyima, youth organization nyima, women organization, hari women welfare society dos do. Hoja hudamba women wings, hudamba nyima ba do la hela lala. Mudu pa la hen ka budu. O, hiika apex body mulyo, ngunu mega kiling kai kiling bu pa la hendo. Atua mungoji kunimi, ngunu ke pie ngusi tere, hong hong pa di jocha tola ngunu mi, chi khota mo dubyo ala mi supun ka pala do do. Congratulations, ikha dado hari mi. So ka atola dunu mitre, ama paka dunu mitre, congratulations ngunu Hao Langker hari Apex Council launching mubuli. Silo, oh, butu japa bubuli di Japan. Silo, lupa koda, bilo bilo hari di Japan, ngunu unity, haro guto, tamo guto, chikho guto, kapane mi impelukula, umpogala line. Si belungku hiika hari lemba pakoda one of the most important occasions. Silo kakele hem kane si arrangement aya mutu. Ose ka arrangement si nadamba mutu la he lunu mulana nulu kele finance munu bosi ngunu hage apa chief engineer tani, ka hari lemba ka mo chief engineer jipo japa lin pe hendo. Entire expenditure mi apa mo bear mela mutu, hopa apa mi ngo ngek dalio ke special congratulation bili. Biro 2003 o Golden Jubilee celebration mulio, siika si ngunu use mukula, Hao Langker la ngunu publication ako loi mutokla doku, hopa si meaningful jado take, traditional touch doke, hala siika si ngunu mane recommend mula la sisi interim committee mi fully use mukula munumi. Silo kakele Mulanje public soka ngunu Hao atwe ayado la lubdo, hopa ngo ano hempero. Silo ngunu ka Hao Langker o bu yo nupo pi kindo kela. Interim committee ata itano ko nangolo ko nga ka ude ala luko tola ngo nupo pi di chapas ke chas dunula a. Ho sista kele nupo pi hon nan pa ngunu ka jila ani ko bo dolo ni antana ni subdosa patu do paya aro pa chen pa aya dola mo ani mi dumnan me ko pa mala api ara gonsa pi bisan pa aya pa ta uro pa pi kito a. Kapyo japa alwaya. Jeje pa je ngunumi leader la panchayat lemba gara mi ka sang nupa la patola do. Lemba gara nupa be ka sang nupa la patola dos do jalo pa. Ngunu political leader ku ngunu one sided do sometime. Hopa anu aba ko lagi do, jeje pa je sing ka ema manu ako apex body do ko dala. Siika apex body simi netamba pe modo koda ake no nela. Ngunu uro loda homework moto. Gyati awan tajan sar mejije pa mane ngo ano e pyodo. Mo mi adi ngunu genna la mi awan pa bula. Ani oro ni ro he gyo do do la do lo nge. Interim committee ako lagi doke. Hala luri lala. Kapyo ngunu mi kamane. Bejo talo ko bone. Tajan sar president malala. secretary dolo malala, ngem assistant secretary malala, dusu anta jong convener malala, ngunu malala maka. Herapa ngunu ka nyibo ke, hawa tumano ke, hera gyo lala, ako ngunu ka mabdane, Tanii pa one of the best choreographers, one of the most able dancer, Miss Rubuama, second judge pa. O herapa ngunu ke ako donsi, hera nyibo ke, nechi nete ke, ngunu ako gyote, motere, ano ya dancer, choreographer, o audio album malang gan gaila, hala gaila singer pa taji do, punyomolo ade, mo, nechi nete cha do, mo tare, third judge nepa, silo e ado. Wow, क्या बात है। Siika ngunu ka Hari laka gal nunu mi ichuche hempa kula 2003 ho kija dori wala done ku. Ho silo ka lubo ne ata mula mi hempa bri bla malanja mi amie ako bipa hendo ne.